Hola, buenos días, Tony. Hola, ¿Qué buenos tal? días. Buenos Muy días. bien. Bienvenido. Muchísimas gracias por atender mi propuesta de hacer esta reunión. Y bueno, pues para quien no te conozca, presento a Tony Sánchez. Él es el autor, para mí lo principal que hay que decir, es el autor del libro de La llamada de los cuencos tibetanos. Se dedica a trabajar con los cuencos, hace masajes terapéuticos y bueno, ahora nos contará otras muchas cosas. Yo conocí a Tony en un curso de cuencos tibetanos que hizo aquí en Madrid y bueno, pues ahí me transmitió su pasión por los cuencos y bueno, pues de hecho tengo varios cuencos en casa que compré y practico con ellos. Lo uso en mis clases de yoga y también pues en las clases de meditación. También he hecho algún masaje terapéutico y sobre todo pues ahora la investigación va acerca de acompañar con ese sonido en la última fase de la vida o en momentos en los que hay una enfermedad y bueno, cómo el sonido puede también tener ese ayuda terapéutica para estar en calma, para estar en paz, para sanar o al menos para aceptar lo que quiera que tenga que venir en un estado de paz. Así que nada, bienvenido Tony, si quieres añadir algo, presentarte. Nada, muchísimas gracias por la invitación. La verdad es que, bueno, tanto tu trabajo como el mío, pues siempre van de la mano, porque al final todo esto yo lo veo como un acompañamiento hacia la persona, o en el caso de que tú toques un cuenco, hacia ti, para encontrar tu esencia. Y al final esto es un mero acompañamiento. Yo siempre quiero dejar claro, antes de empezar a hablar sobre cuencos, que en ningún caso se utiliza como una terapia ni como una sanación de quitar algo malo ni nada de eso. Es simplemente que el sonido siempre es un buen acompañante y que de alguna manera te afina en lo que tú ya eres. Y es un buen camino para, bueno, para encontrar esa esencia que muchas veces nos perdemos en hablar de espiritualidad, pero que al final el sonido es un vocabulario que te llega sin palabras a través de la vibración y que, bueno, te lleva a esa experiencia directamente. Entonces, para mí, bueno, para nosotros es algo muy, muy bonito y realmente que ahí conectas de corazón, ahí no hay mente. Entonces, pues por eso también el sentido de ese acompañamiento. Así que, bueno, encantado de compartir este espacio y seguro que será interesante. Claro que sí. Si me permites, voy a citar una frase de tu libro que, bueno, dentro de las muchas que hay, me llama mucho la atención, que dice, la función de trabajar con los cuencos tibetanos es ayudarte a recordar quién eres en realidad. Es una forma efectiva de llegar a estados de conciencia que te permiten observar desde otro punto de vista, desde el lugar que para ti es natural, pero que por la razón que sea has olvidado. Mm, Me parece sí. una super frase. ¿Por qué crees que olvidamos? ¿Por qué crees que olvidamos lo que para nosotros es natural? Bueno, yo creo que este mundo hay muchas corrientes filosóficas, hay muchas maneras de ver todo esto, pero como yo lo veo, mi influencia siempre es de que aquí venimos con un disfraz y que forma parte de un juego, de que venimos aquí a este mundo material en forma de cuerpo, que parece todo sólido, pero realmente dentro de este cuerpo hay alguien que está observando todo el rato y que nos hemos olvidado que realmente somos el observador y nos hemos identificado únicamente con un cuerpo y con una identidad, como por ejemplo, yo soy Tony Sánchez, me dedico a los cuencos, bla, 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 pero al final hay un observador que está viendo a ese Tony Sánchez. Entonces, a mí me parece muy interesante ese concepto, pero es muy difícil de explicar con palabras, porque ¿cómo le explicas a una persona que a lo mejor no le interesa ni el tema, ni nada parecido, de que está totalmente identificado con esto, de que, bueno, tú eres el observador de tu vida? Suena un poco hasta raro. Lo que pasa que cuando vas trabajando, sobre todo con el tema del sonido, que hay un montón de caminos, este no es el camino único, yo siempre quiero dejarlo claro, que hay muchos caminos para encontrarte con todo esto que estamos hablando. Pero en el caso de los cuencos te das cuenta de que el sonido, bueno, hay varias fases a la hora de empezar a trabajar con cuencos. El primer reclamo es la relajación que produce este sonido, pero poco a poco te va llevando a un estado de presencia y de observación de las cosas que te pasan, que parece como si las vieras desde fuera. Entonces, pues es muy curioso que cuando ya llevas un tiempo tocando cuencos o escuchando ese sonido,
ves algunos problemas que para ti son súper importantes, los empiezas a ver de una manera mucho más alejada. Es como si estuvieses viendo problemas de otra persona. Y a mí eso siempre me ha llamado la atención, porque ver tu vida desde fuera, pues ahí llegas a ese punto de observación de, wow, estoy mirando mi vida desde fuera. Entonces, no solo porque lo diga yo, al final muchas filosofías y muchas corrientes orientales van diciendo eso. Incluso la religión cristiana, Jesús, venía a decir eso. Pero bueno, lo hemos malentendido o nos hemos identificado demasiado con esto. Y esto no es algo que yo te pueda explicar con la mente, ni quiero convencer a nadie, pero es que al final llegas por ti mismo a comprender que eres algo mucho más que un cuerpo o una personalidad. Entonces, para mí eso tiene mucho sentido. En tu libro también cuentas, bueno, cuentas tu historia. Yo creo que, bueno, recomiendo a todo el mundo que escuche esta entrevista que compre el libro porque el hecho de que hable de los cuencos es bueno, pues es un extra que aporta Tony, pero yo me quedo con, o sea, es como que los cuencos es el hilo conductor de ese relato, pero a mí me parece, bueno, cuentas la historia de tu vida y cómo los cuencos han entrado a formar parte de tu vida hasta dedicarte a ello completamente, pero me llama mucho la atención porque, hilando con esto que decimos, es como cuando uno se identifica con una personalidad, con lo que tú desarrollas en tu vida laboral o con quien tú eres en tu vida social o en tu vida familiar, cuando te identificas plenamente con eso, es como que te desconectas de lo que realmente, de ese observador que estamos hablando, ¿no? Entonces, en tu Mm, caso, en el libro, cuentas pues toda tu historia, ¿no? Pero al final, el momento de paz, el momento de encontrarte, de volver a ti, fue a raíz de este contacto con los cuencos, que aparece también de manera mm, casual, como suele pasar, pero es, como tú dices, puede ser con los cuencos o con cualquier otra cosa, pero para mí la clave es estar atentos a aquella señal que aparece en tu vida y no dejarla escapar, seguir esa intuición de que, oye, aquí hay algo, esto me aporta algo, esto me dice algo, porque considero que en la época en la que estamos, en la forma de vida que llevamos, pues estamos todo el mundo muy, muy identificados con esa presentación, ¿no? Soy fulanito y me dedico a esto, ¿no? En tu caso fue así un poco también, ¿no? mm. Sí, al final son descubrimientos que la vida te pone delante. Entonces tú puedes ir siguiendo esa señal que tú estás sintiendo, como fue en mi caso, porque, bueno, yo me dedico a los cuencos. Los cuencos históricamente está vinculado con personas súper espirituales que en muchas ocasiones van de blanco, no sé, con ciertos estereotipos que no es mi caso. Yo me considero, bueno, una persona normal, entre comillas, como todo el mundo, que, bueno, mi formación también es de técnico de sonido. Yo ya venía con un bagaje musical, también desde mi casa, escuchaba mucha música y cuando me encontré con el cuenco, pues no sé qué pasó, fue una conexión muy fuerte, un sonido muy bonito que me hizo investigar y fue como si fuera un señuelo en mi vida. Yo muchas veces me planteo de por qué me dedico a todo esto, pero al final me da igual. Al final lo bonito es que estás haciendo algo que te llena y que también ayuda a los demás, y es una labor social. Pero realmente no sé qué pasó ahí. La cuestión es que desde ese momento, primero, me empecé a relajar de verdad, algo que no había sucedido nunca en mi vida, y no exagero. O sea, yo cuando escuché el cuenco por primera vez, fue un cuenquito pequeñito, no muy grande, y ahí yo ya sentí una paz que yo nunca había Hostia. sentido porque yo había, por ejemplo, como ese, yo siempre he padecido problemas de ansiedad, de nerviosismo y ese fue uno de los primeros momentos de mi vida que yo ya lo descubrí con 30 y pocos años, o sea, ya era una persona más o menos madura. Adulta. Sí. Y entonces pues me llamó mucho la atención y a partir de ahí empecé a investigar y bueno, cuando yo me di cuenta 100% es cuando yo hice la primera formación, porque yo, bueno, yo quería aprender a tocar un cuenco y saber hasta qué punto me podía ayudar todo esto. Pero sobre todo en ese taller yo me di cuenta de que yo me iba a dedicar a eso. Pero fue una voz como muy profunda
Y yo en ese momento era una persona muy, muy tímida. Aunque yo ahora incluso tengo un canal de YouTube, haga vídeos y tal, es empujado por algo mucho más grande que yo. Porque de verdad, yo hace unos años, si me hubieses invitado a esta entrevista, te hubiese dicho que no, me hubiese inventado cualquier cosa. No hubiese sido capaz de aguantar eso. De hecho, en el taller que hice el primer curso, nadie se dio cuenta, pero en el momento que hay una presentación grupal, de que cada uno se presenta en el taller, yo me decía, es que no puedo presentarme, no tengo la capacidad de decir, hola, soy Tony, me dedico, o vengo aquí porque me gustan los cuencos y lo he descubierto. No era capaz, tuve que ir al lavabo 2 veces con un grupo de 20 personas. Y ahora doy cursos. Y hubo una voz que me dijo, tú tienes que hacer esto, lo vas a hacer, no sé cómo, pero lo vas a hacer. Y yo lo tuve claro, y lo que te entra es miedo, pero sabías en el fondo que lo ibas a hacer. Y efectivamente fue así. Y a través de hacer conciertos, de hacer sesiones, de hacer un montón de cosas y ponerte cada vez más expuesto, bueno, estoy aquí dedicándome profesionalmente desde hace ya muchos años, desde 2013 me dedico únicamente a los cuencos y el sonido pues te va empujando hacia todo eso. Ese es mi caso, hay muchos, pero desde esa paz que consigues al inicio se pueden hacer muchas cosas. Al final, como digo en el libro, la base vital de toda persona es encontrar un espacio de paz, que puede ser con los cuencos, en mi caso, con mucha gente, puede ser haciendo yoga, puedes levantar pesas si quieres, todo es compatible. Claro. Pero en el caso del sonido, a mí me ayudó para tener una base vital más tranquila y poder empezar a construir mi vida a partir de ahí. Porque si no, cualquier situación o cualquier cosa que tú quieras solucionar desde el nerviosismo, desde una base que no es algo sólido, es muy difícil. Pero tampoco tienes que esperar a que todo sea perfecto. Tienes que empezar con lo que tienes y en mi caso era una situación muy precaria y lo explico abiertamente para que todo el mundo diga, yo también soy capaz de hacer lo que quiera, pero te tiene que llegar el momento justo para hacer ese cambio. Sí. Quería comentarte también, hoy justo en mi Instagram he publicado un artículo que vi este fin de semana bueno, que comento en él porque dice que España es el primer país que se ha puesto a la cabeza de venta de acepanes, de benzopadinas y de cosas que ayudan de medicamentos para, bueno, pues para ayudar a dormir, para ayudar a esos estados de ansiedad y bueno, por encima de Estados Unidos. Entonces, bueno, hablamos de la medicalización de la vida, ¿no? Ya todo es pastillas, todas las cosas que suceden, pues bueno, cosas que siempre históricamente pues han sido cosas normales. Por ejemplo, los niños pues son niños, son inquietos, se mueven. Bueno, pues ahora son tratados de déficit de no sé qué, de hiper no sé cuánto, de bueno. Entonces, yo aprovecho esta entrevista también para mandar un mensaje a que pues bueno, pon un cuenco en tu vida o pon una esterilla o pon algo para evitar eso, porque de verdad yo lo he experimentado por la noche. Si estás un ratito con tu cuenco tocándolo, sintiendo esa vibración, incluso como tú, bueno, yo lo aprendí en el curso, pero también lo pones en el libro, pues dejarte el cuenco encima del pecho y batirlo o darle un golpecito, sentir esa vibración, es tal el sonido que se siente que ya te aseguro yo que no vas a necesitar ningún diazepam, ni ningún lorazepam, ni ningún nada de pan, porque es algo, pues eso, pues sentarte, escuchar el sonido, sentarte sencillamente a escuchar tu respiración, a hacerte no sé, una mini sesión de yoga con algunos ejercicios relajantes, no sé, buscar cosas alternativas, porque de verdad que me da mucha rabia, sinceramente, que estemos cediendo el poder de sanación que tenemos dentro, el poder pues eso, de curarnos, se lo estamos cediendo a la medicina y con ello pues a los laboratorios y a que se genere tanta dependencia de algo que tenemos nosotros innato. Entonces creo que el sonido es algo que, pues eso, es algo que está dentro de nosotros, que ocurre dentro de nosotros, que el sonido, cuando hablamos la gente de meditación, cuando hablamos de escuchar el silencio, es que también es un sonido. O sea, el oído
es el último órgano que se pierde cuando uno fallece. Y es algo que no escuchamos, o sea, oímos todo el rato, pero no escuchamos nada, ni siquiera una conversación. La gente está hablando y ya está pensando lo que va a decir sin escuchar a la otra persona, no escuchamos los sonidos, no escuchamos la naturaleza. Entonces, tú tienes formación en sonido y, claro, pues tienes el sonido más afinado y más hecho, pero las personas normales que no hemos trabajado nada del sonido, el oído es un órgano que tenemos completamente, pues yo no sé a qué porcentaje lo usamos, pero muy poco, porque con el ruido que tenemos exterior y el ruido interior nuestro de nuestra cabeza y demás, pues escuchar un cuenco y seguir ese sonido, yo creo que te conecta efectivamente con eso que tú eres de verdad, pero al que Mm. no le damos espacio. Mm. Bueno, un Entonces, poco cogiendo del hilo de el dato que tú has puesto, llegar a ese extremo también no es responsabilizar únicamente ni a los médicos ni a las personas. Estamos en un sistema determinado que precisamente ayer estuve escuchando. Yo soy un gran apasionado de los podcasts y aprendo mucho, sobre todo de gente especialista. Y hay que ser muy humilde y también saber que, por ejemplo, ayer escuché a un médico que decía que una gran razón de que está la gente muy medicalizada es porque los médicos de la seguridad social tienen 5 minutos para atender a un paciente y es más difícil, o sea, es más fácil recetar un diazepam o un antidepresivo que estar con esa persona con una escucha y que muchas veces se derivan a otro tipo de terapias que a veces son engaños porque simplemente les escuchan más. Entonces, pues siempre hay una razón detrás de todos los motivos y a mí no me gusta demonizar ningún tipo de tratamiento porque al final, para mí lo ideal sería llegar a un término medio que se pudiera utilizar todo y que de manera holística se pudiera utilizar tanto un cuenco para relajarnos como el medicamento porque también nos ayuda en cierta manera y seguramente habrá personas que necesiten una medicación exclusiva para un tipo de depresión, para ansiedad y todo eso está muy bien, pero siempre con sentido común y ojalá lleguemos a un equilibrio en todo esto. Con esto también quiero decir que hay personas que han salido de una depresión por sí mismas, con ayuda de medicamentos, pero que llegar a todo esto de los cuencos o al yoga o a la meditación llega cuando tiene que llegar. Entonces yo también confío en que esa persona, si tiene que hacer un proceso determinado con medicación o sin medicación, o aprendiendo lo que tenga que aprender, es perfecto. Porque yo también hace años tomé esas pastillas. Por suerte no abusé, eran cosas puntuales cuando tenía ansiedad, pero bueno, también me ayudaron para sobreponerme y empezar a ver las vidas un poquito más tranquilas. Entonces yo creo que el término medio es lo ideal. Pero si realmente tú conectas, tú escuchas un cuenco, escuchas un vídeo en YouTube y realmente a ti te gusta un cuenco, de verdad es un camino que te puede ayudar mucho. Pero siempre y cuando no lo hagas de manera obligada, ni que nadie te obligue y que de manera natural tú te acercas a todo esto, que veas que te gusta o que te llama la atención. Por eso mi libro se llama La llamada de los cuencos tibetanos, porque al final hay una llamada interior que aparece y que no sabes muy bien y que sigues esa intuición. En ningún caso yo nunca obligo a utilizar cuencos para alguien que no quiere utilizar cuencos, que no le interesan para nada los cuencos. Esta entrevista es para alguien, o lo que estamos ofreciendo es para alguien que de alguna manera le interesa. Aquí no estamos para convencer a nadie y yo de verdad en esto me he encontrado con muchas situaciones a través de todos los años, incluso gente que fuera de este sector y que no sabe ni lo que estoy haciendo, ve cuencos y parece que hago ensalada y me pregunta, pero esto para qué demonios es que a mí no me interesa, ¿por qué me tengo que...? Pues si no te interesa no voy a perder mi tiempo ni te lo voy a hacer perder a ti. claro. Entonces, pues, sobre todo que tú sientas de manera de corazón que esto te puede ayudar. Pero de verdad, si es esa situación, los cuencos tienen un potencial enorme de poder ayudarte, de relajarte y de eso, de lo que me parece más interesante, de ver las cosas de una manera, bueno, mucho más neutra y que te ayuda a conectar con ese vacío, que al final tomamos una pastilla porque sentimos vacío existencial y nadie nos sabe explicar por qué. Entonces intentamos rellenarlo con cosas, ahora con las redes sociales o con la comida o con cualquier otra historia que realmente intentamos, al final con buena intención, rellenar ese hueco que no sabemos qué es.
pero hasta que no lo experimentas te puedes leer 100.000 libros, es una manera de empezar también leerte un libro, pero lo tienes que experimentar. Y entonces yo siempre, mi vida está orientada a los cuencos, por ejemplo, en este caso, porque no hay palabras, hay experimentación que te puede gustar o no, pero la gente que conecta con esto siente esa espiritualidad que intentamos explicar con la mente o con las palabras, y a veces es muy difícil. Sí. Bueno, la intención al final es también dar a conocer otras opciones. O sea, yo Mm, me parece, estoy de acuerdo y también he escuchado a muchos médicos que dicen esto, ¿no? Pero bueno, esta entrevista también la intención es dar a conocer que hay otras opciones y que bueno, que si efectivamente sientes la llamada y ves que hay algo que de lo que contemos aquí que puede servir, pues bienvenido sea y que lo experimente. Eso no quita, obviamente, las pastillas, la medicina están para lo que están y cuando hay que usarlas se usan y no pasa nada, pero bueno, que la gente sepa que existen otras alternativas con las que puedes obtener lo mismo de una manera más natural. Sencillamente eso. mm, Bueno, retomando el tema de los cuencos, te quería comentar sobre todo el tema del sonido, ¿no? mm. Cuando te tienes una enfermedad, por ejemplo, que estás pues en un momento, sea por ejemplo, con los masajes que tú das, que es poniendo los cuencos encima del cuerpo, pues se experimenta, aparte de calma, aparte de paz, pues bueno, puedes experimentar pues descontracturarte, no sé si hay algún tipo más de enfermedades que puedas sentir un poco de relajación a través del uso de los cuencos. Bueno, yo intento bueno, en los masajes sonoros, que se llama masaje sonoro, que es tumbar a una persona en una camilla y ponerle cuencos encima del cuerpo y alrededor. Yo lo que intento es que primero se relaje y que empiece otra vez a observar las cosas de otra manera. A mí no me gusta utilizar el sonido para curar nada ni para tratar ninguna enfermedad, porque, bueno, al principio cuando empiezas en todo esto de los cuencos, y es algo que también explico en el libro, se llama sonoterapia, y cuando ponemos la palabra terapia en algo, nos tenemos que asegurar de lo que estamos diciendo, y por desgracia aún no tenemos un respaldo científico en todo esto. Entonces vamos un poco, a mí me gusta ir con poco a poco y yendo con mucha humildad hacia todo esto y con mucho respeto, porque no me gusta dar un mensaje de que esto puede curar algo. Sí que puedo decir que tiene un potencial enorme, que se irá viendo con los años, de que, bueno, sí que he visto mejorías, pero siempre han ido de la mano de una mayor tranquilidad, de que de alguna manera ese nerviosismo baje, de que tú puedas observar lo que te pasa de una manera diferente, que puedas convivir con tu dolor de una manera también diferente, o que encuentres el origen de ese dolor. Pero al final el tema del sonido es que te pone algo delante, te pone información siempre tuya. Entonces, para eso, la preparación es que tú estés relajado y que estés abierto a otras experiencias. Y ahí empieza a aparecer una información que de manera natural tú vas a ir incorporando y que seguramente verás mejorías, pero no en todos los casos. Te puedo decir que en muy pocos casos hemos visto una mejoría, de decir, wow, se le ha ido todo el problema. Puede haber mejoría, pero en algunos casos no lo hay. Pero es que tampoco buscamos eso. Lo que Ya. buscamos es que esa persona lo pueda interpretar de otra manera. Por ejemplo, a mis sesiones han venido gente con enfermedades muy graves, con un montón de historias, y lo que le ha servido el sonido es para ordenar ideas, para comprender que hay cosas que se nos escapan y también de aceptar las cosas tal y como son. Y ya solo con eso ya estás mejorando, porque tu ¿Se ha ido el sonido? el tema. Ahora, que No, se me había dejado de escucharte. sobre todo, con el paso de los años, a mí me gusta ser lo más claro posible con las personas porque hay casos muy, muy graves y lo que no me gustaría dar es un mensaje de que con los cuencos vas a curar algo porque no es así, pero sí que es verdad que te va a ayudar en ver las cosas de manera diferente. Y a mí eso me parece mucho más interesante que, por ejemplo, si yo tuviese el don de quitar enfermedades o de quitar bloqueos o de quitar cualquier historia, no se pasaría ese tránsito, no tendrías esa experiencia. Vendrías aquí, yo cogería mi bisturí en forma de sonido, lo cortaría y a otra cosa mariposa. Si está ahí es por algo también. Y eso es lo Claro. interesante. Lógicamente, los cuencos son una ayuda para que todo eso sea mucho más fluido, para que tú puedas estar mejor a nivel general.
pero sobre todo a mí me gusta usar el sonido para eso. Y lo ideal sería que la gente viniese y que no tuviese ningún tipo de expectativa. Es, voy a ver, porque me llama la atención, voy a ver qué experiencias tengo. Te puedo contar un montón de experiencias que, bueno, con miles de personas que han pasado por mi camilla o por conciertos o por formaciones, te podría explicar un montón de ejemplos. Se puede sentir que te pesa el cuerpo y a la vez que hay otra parte que flota, que empiezas a sentir pues algún tipo de olor, de sensación, de mensaje que puedas recibir, eh, que veas paisajes, que veas colores, que tengas la sensación de únicamente de estar en paz o simplemente estar consciente y estar presente con el sonido. Nadie, casi nadie se queda indiferente con el sonido y eso también me parece una prueba muy grande a la hora de practicar con sonido, porque muy poca gente te dice, no, no he sentido nada. La persona que viene porque lo siente, porque no está influido por nada, porque le ha gustado el tema este, siempre se lleva una experiencia muy bonita que es única y que ese día te vas a llevar esa experiencia. Y también uno de los problemas que hay aquí, entre comillas, es que mucha gente tiene una experiencia determinada con el sonido. Hay gente que ostras, puede tener unos viajes increíbles con el sonido. Hay casos que me han dicho, ostras, parece que he estado en India, ahora he vuelto. Y hay gente que lo escucha y quiere tener esa experiencia, pero no hay experiencias ni buenas ni malas. Tú tienes que tener la tuya, tienes que experimentarlo a tu manera y el sonido siempre te va a dar lo que tú necesitas en ese momento. Y eso hay que experimentarlo y hay que sacar tus propias conclusiones, pero hay que experimentarlo, eso sobre todo. Ya. Llevándolo un poco a mi terreno, que es en el momento del acompañamiento cuando llega la muerte, ¿no? Ese momento que es algo pues tan íntimo y tan personal y que, bueno, que yo eh, también desde aquí me gustaría que la gente tenga conciencia de que ese momento es algo también muy sagrado y que bajo mi punto de vista sería bonito estar en silencio, ¿no? Estar en un sitio con calma, en paz, porque como hemos explicado, y ahí sí que hay estudios científicos que lo aseguran, que lo han probado, que bueno, pues el oído es lo último, el último sentido que se pierde, ¿no? Entonces, cualquier cosa que pase alrededor de la persona que se va a marchar, pues eso se queda ahí, en forma de sonido y eso se lo lleva hasta la persona, ¿no? Entonces, también un poco, pues, controlar lo que se diga, lo que se comente en ese momento, porque eso queda ahí. Y entonces, aquí me interesa también mucho el sonido de los cuencos porque, hombre, idealmente yo cuando hacía la formación, cuando preguntaban, ¿cómo te quieres morir? ¿No? Todo el mundo decía, en casa, en mi cama, si puede ser, rodeado de la familia de mi familia que me quiere, ¿no? Y todo el mundo dijo con una música relajante. Toda la gente que hizo la formación dijo con una música que me acompañe y en calma, ¿no? Lamentablemente, o bueno, habrá gente que lo consiga, sería ideal, pero bueno, cuando uno fallece pues en un hospital o en sitios así, pues esto es más complicado. Entonces, desde aquí también, porque en mi proyecto yo cuento que cada uno, cuando uno está bien, tiene la responsabilidad de elegir dónde y cómo quiere morir, ¿no? Y entonces yo creo que dar ciertas instrucciones alivia el peso a la gente que queda porque tiene que tomar decisiones que no son suyas y a ti te hace responsable y te aseguras de que en el momento que llegue tu hora, pues las cosas se van a hacer como tú quieres. Entonces yo idealmente, pues eso, pues me gustaría estar en casa, me gustaría estar en la cama y me gustaría estar rodeada de cuencos y que hubiese un masaje sonoro para que me acompañaran. Tú has investigado también, has leído temas de experiencias cercanas a la muerte y con el Sí. tema de los cuencos y no sé si podrías contarnos algo sobre esto. Bueno, yo antes de dedicarme al tema de los cuencos, siempre me ha gustado del tema de las experiencias cercanas a la muerte y me he leído casi todos los libros que existen y me llama mucho la atención de que todos hablaban de que, aparte de la experiencia sensorial que tenían,
siempre escuchaban algún tipo de sonido, que eran sonidos continuos, sonidos armónicos, que a lo mejor no eran guitarras ni eran melodías, pero eran sonidos que te acompañaban. Entonces, cuando yo descubrí los cuencos, me acordé automáticamente de eso, porque yo siempre he tenido la sensación, y es algo que también me atrajo mucho, que ese sonido continuo es como algo que te acompaña y que te lleva de alguna manera, es el transporte hacia tu interior, a conocerte mejor, y me llama mucho eso, la atención. Pero después han surgido otro tipo de libros, que por ejemplo hay uno de un autor que se llama Eben Alexander, que es un neurocirujano, que explica su experiencia cercana a la muerte, que fue una experiencia muy, muy profunda, que el hombre pues estuvo con una enfermedad, un virus que le entró en el cerebro, estuvo, ahora no recuerdo muy bien, pero creo que fueron meses en coma y que su cerebro no funcionaba. Mucha gente dice que las experiencias cercanas a la muerte es porque es un bueno, mecanismo químico que hay ahí en el cerebro y que te hace experimentar todo eso, pero es que en este caso, aparte que era un neurocirujano que tenía un montón de conocimientos, su cerebro no iba. Y tuvo una experiencia que explica en sus libros y que me llamó mucho la atención de que cuando empezó la experiencia, empezó a escuchar un sonido continuo y empezó a ver círculos dorados que le elevaban a la vez que el sonido iba elevándose. Y claro, yo ahí dije, lo conecté directamente con el tema de los cuencos. Claro. Aparte de lo que yo he podido leer y que siempre el sonido ha estado ahí acompañando a esas personas, también me llama mucho la atención de que muchas personas que han pasado por mi proyecto en formaciones, en sesiones, muchas me han dicho, ojalá estuvieras en el momento que yo vaya a morir o que vaya a trascender. Me encantaría que me acompañara con sonido y que tú estuvieses, no simplemente yo como persona, sino que yo estuviese tocando o alguien estuviese tocando los cuencos. Y de verdad, yo cuando hago alguna sesión, siempre me imagino ese sonido cuando yo vaya a hacer esa transición. Y es muy curioso que todo el mundo lo conecta con eso. Pero es que además, como bien has dicho, el tema de los oídos es el último órgano que perdemos y es muy importante. Pero el tema de los cuencos no lo sentimos únicamente por los oídos, Eso lo es. sentimos a nivel vibracional Vibración. con todo el cuerpo. De hecho, yo le he hecho sesiones a personas que no escuchaban, que se han quitado sus aparatos, sus audífonos y han sentido esa vibración y han sentido la misma relajación y han conectado de la misma manera. A mí eso me parece muy curioso porque es que no solo conectas con esa parte, sino a nivel total y que al final nosotros nos componemos de vibración y que yo me imagino que en nuestro ser, todo el mundo que tiene una experiencia cercana a la muerte, cuando vuelve, tiene una visión muy diferente de este mundo, porque bueno, vienen a decir que vemos muy limitadamente con un cuerpo muy limitado y que cuando tú estás experimentando esto no tienes ni cuerpo en muchas ocasiones, que es simplemente ser y que sientes todo a la vez. Eso. Entonces yo llego a la conclusión de que eso forma parte de una vibración, de una energía o como tú le quieras llamar, que los cuencos, el sonido de los cuencos conecta directamente con eso. Y entonces yo siempre he pensado que es un transporte muy rápido el tema de los cuencos, pero en general la música. La música te transporta muy rápido a estados de emoción y estados que te llevan muy rápido. Tú escuchas una melodía de piano y o te relaja o puede ser una música romántica o, por ejemplo, cuando vemos una película, si vemos una película de miedo sin sonido, sin música que la acompañe, no es lo mismo. Por ejemplo, en La niña del exorcista, si tú ves a la niña bajar por las escaleras haciendo pino puente, si no le ponen sonido de música De de suspense, intriga o de de intriga. miedo, ves a esa niña bajando y decís, ¿qué estás haciendo? Pero si te ponen música, realmente Cambia. cambia la percepción y cambia tu emoción. Entonces yo estoy convencido de que la música es un buen acompañante y un buen vehículo para que ese cambio de estado, o como se le quiera Sí. llamar, que ya según cada uno las creencias que pueda tener, mi opinión y por todo lo que yo siento, yo creo que esto continúa y que, bueno, este mundo es una pantalla más de un videojuego, pero que nuestra existencia sigue su curso y que creo que es un buen acompañante y un buen transporte. También quería comentarte, porque bueno, también el cuerpo humano es en un gran porcentaje, en el 70% casi agua,
Mm, Y yo recuerdo en el curso que hicimos, pusimos agua en el cuenco, ¿no? Y era muy llamativo porque, bueno, también hay muchos estudios del agua, cómo al tocar o al batir el cuenco, cómo se movía y las formas que hacía que eran completamente geométricas y ordenadas. O sea, el agua se ve perfectamente en el cuenco cuando tú lo golpeas o cuando bates como, y claro, al ponerlo encima de ti, teniendo en cuenta que nosotros somos agua, mm. pues no, o sea, no sé si eso es muy científico, pero ahí se puede ver perfectamente cómo el agua se mueve a raíz de ese golpeo en el cuenco. Mm. Bueno, en la naturaleza todo tiene una perfección que es increíble. A mí me gusta mucho observar la naturaleza. Por ejemplo, una simple hoja, tú la miras de cerca y tiene una perfección que ni la mayor de las tecnologías que nosotros podamos tener cumple esos requisitos de perfección. Y hay ciertas, bueno, la geometría sagrada, geometrías Sí, que aparecen en animales, en dibujos, en todo eso que vemos en la naturaleza y que también el sonido forma parte de esa perfección y se ve reflejado en el agua, que cuando tú golpeas un cuenco se ve una forma que es totalmente geométrica. es Entonces, impresionante. cuando yo tengo una teoría, al final esto, bueno, ya saldrá toda esta información que nosotros estamos diciendo. Siempre explico mi experiencia, que es lo único que tengo. Lo que yo he observado es que cuando incide el sonido en nosotros, lo que hace es ordenar. Ordena ideas, limpia pensamientos que no nos aportan nada y también ordena nuestro cuerpo de alguna manera. Entonces, siempre nos incide de esa manera porque hay un orden ahí establecido que a veces no vemos, pero el sonido y la armonía tienen un orden como las notas musicales, como todo lo que es la música. Una música no puede ser desarmónica porque si no, no tiene el mismo efecto, pero el tema de los cuencos se unen entre sí y hacen una armonía única que incide en nosotros y de alguna manera nos da ese orden. Y yo creo que por ahí va el tema, seguramente. Sí, yo creo que esto serviría como resumen, ¿no? Yo creo que la música y el sonido, como tú dices bien con los cuencos o con cualquier otro instrumento, al final lo que hace es limpiar y ordenar. Mm, Y creo que, y al final te hace parar, porque es verdad que cuando escuchas una melodía, una música, y es como que te detienes, aunque sea por un instante, te detienes y dices, estoy escuchando algo, ¿no? mm, Y eso ya te hace conectar con algo que bueno, pues que si le dedicas un poco de atención, pues te puede dar muchísima información acerca de cómo estás y de dónde estás, ¿no? mm, Y sobre todo, pues yo creo que es bueno usarlo en todo, en tu vida diaria, porque te ordena muchísimo las ideas, sobre todo en momentos, pues eso, que estás confuso, que no sabes por dónde tirar, tienes varias opciones. Y sobre todo, pues en momentos también, pues eso, de enfermedad, porque puede ser, como tú decías al principio, que no resulte una sanación milagrosa, por llamarlo de alguna manera, mm, pero sí que te ayuda a ordenarte tanto físicamente como mentalmente y ampliar un poco la mente para poder ordenar, pues mm, eso, la situación, ver las cosas desde otro punto de vista. Y también a mí me gusta mucho el sonido por la amplitud que da, ¿no? Siempre tenemos, pues eso, somos un poco cuadriculados porque vemos lo que tenemos delante, ¿no? Pero cuando uno, por lo menos mi experiencia con los cuencos, es como que te da una sensación de expansión, tanto mm, cuando lo sientes dentro, porque la vibración es como que infinita, y también cuando tú conectas con ese sonido, que es que se perdura en el tiempo y es como que no sé, como que te vas ampliando y es como si tuviese un amplificador, como es como la onda se va y de repente lo que veías antes así es como de repente se abre y empiezas como si subieses a un rascacielos y empiezas a ver esa situación y empiezas a ver ahí huecos de cosas, ¿no? Y dices, pues por aquí puedo tirar. mm. Así que en ese sentido yo creo que está muy bien. Ya el simple hecho de cuando tienes un cuenco y empiezas a tocar, el cuenco, para quien no lo conozca, necesita tu atención plena porque si no, un instrumento metálico puede sonar muy armónico o puede sonar muy estridente. Entonces, para tocar un cuenco necesitas saber cómo estás cogiendo la baqueta, cómo le estás dando vueltas, que suene bien. Y esos son 5 minutos
que estás pendiente únicamente de eso. Y cuando tú estás pendiente de algo y estás presente, ya te olvidas durante un tiempo de algo que te preocupa mucho. Y eso, yo siempre digo que estar en el presente y estar atento a algo únicamente, eso es oro. Y eso es algo que estamos perdiendo poco a poco por la vida que llevamos, por la cultura que llevamos, que es la vida de estar disperso, de a ver quién recoge mi atención y a ver quién se pelean por nuestra atención. Entonces, el tocar un cuenco es 5 minutos, estoy haciendo esto y no hago nada más. Ya solo, aparte del beneficio del sonido, estar haciendo eso ya es beneficioso de por sí. Pero el Sí. sonido también te amplificará y eso que tú dices, esa amplitud, que de alguna manera crecemos, que todo es más expansivo, sí, realmente es una experiencia que nota mucha gente. De hecho, en la última parte del libro he querido dejar un espacio a bueno, pedí una frase a la comunidad de Tu Sonido Interior que me dijeran en una frase lo que experimentaban con el sonido. Y están aquí recogidas alrededor, creo que de 80 frases de gente que no se conoce entre ellos. Ujú. Y me llamó mucho la atención porque yo lo recogí todas y todas venían a decir lo mismo, la sensación de paz, de expansión, de encontrarse con ellos mismos. Casi todo el mundo dice lo mismo. Ostras, ya no es casualidad todo esto. Entonces hay que hacer también un poco caso a todo eso. Y también lo quise reservar porque, bueno, al final yo estoy aquí también por todo el mundo, por todas las personas que han confiado en todo eso y que al final yo aquí soy un facilitador, pero que ver la experiencia de otras personas también te ayuda a animarte a experimentar otras cosas que son diferentes, como en el caso de los cuencos. Pero realmente, vamos, coincido contigo con todo lo que dices. Ujú. Bueno, hay también un apartado que también me ha llamado mucho la atención de tu libro, bueno, que donde das una serie de consejos, ¿no? Ujú, Y en el que dices que estamos compuestos de una energía llamada amor. ujú, Y bueno, pues ahí ofreces tu lista de consejos para vivir desde el amor, con ujú. mayúsculas, porque, bueno, pues el amor, cuando uno piensa en el amor, pues piensa en Hollywood, ¿no? En las películas y en todo esto. Entonces, esa energía que tú defines en tu libro y que dices que somos en realidad, ¿cómo puedes conectar con ella a través de los cuencos? O sea, ¿qué es ese nexo de unión para saber que estás viviendo en el amor? Una señal que tú hayas experimentado. Sobre todo, como describo en el libro, hay varias fases y cuando tú empiezas a poder relajarte, a empezar a ver las cosas de manera más neutra, empiezas un proceso de cambio que es muy interior y que ese cambio está compuesto de amor. Pero es lo que tú decías y también lo que explico en el libro no es el amor que nosotros comprendemos como el amor romántico que te enamoras de alguien. En cierta manera te enamoras de ti, pero desde el respeto, desde la escucha, desde la calma, desde ir haciendo las cosas más despacio, de hacer las cosas que tú sientes de corazón, de decir que no cuando tienes que decir que no y decir que sí cuando tienes que decir que sí. Todas esas cosas para mí es amor con mayúsculas, pero que es algo que es nuestra naturaleza. Al final es conectar con algo natural y que no se imposta. Si tú no sientes hacer eso de corazón, de nada vale hacerte que eres de una determinada manera cuando no lo estás sintiendo de corazón. Y eso es un proceso de evolución que lo vas haciendo sin darte cuenta. Pero necesitas de alguna manera un camino que te ayude a todo eso. Y en mi caso fue el sonido, como mucha gente, que empiezan bueno, que esas cosas que tanto te afectaban no te afectan tanto y que tienes más espacio para hacer cambios en tu vida y que pasan de manera natural. Entonces, yo doy esa lista para que la gente pues sepa más o menos lo que yo quiero decir con amor, que a lo mejor para otra persona significa otra cosa, pero para mí sobre todo es respeto hacia ti mismo y empezar a hacer las cosas que tú sientes de corazón por ninguna razón en especiales, porque tú estás mejor en tu vida y pongo un ejemplo, si tú tienes una mala alimentación y tú empiezas a estar más tranquilo, a ver las cosas de manera más sosegada, de manera natural tu cuerpo te va a pedir que comas más sano, pero no te vas a poner a régimen, como se decía Sí. antiguamente, a comer acelgas únicamente y ya está. No, de manera orgánica llegarás a comprender y a informarte mejor de que pues tengo que comer proteína, tengo que comer verdura de manera equilibrada, que
que alguna vez me puedo dar un capricho, pero que mi 80% de la dieta va a ser más sana. Pero eso se llega de manera natural. Entonces, Eso. para eso tienes que bajar revoluciones, empezar a ver la vida de una manera diferente. Y bueno, pues ese es el proceso del amor hasta llegar ahí. Muchas veces nos queremos saltar esos procesos. Queremos llegar directamente a sentir amor porque lo he leído en un libro. Bueno, lo que escribimos en los libros son procesos que todos los escritores, y ahora lo digo porque yo lo he escrito, este proceso que yo escribo ha sido de muchos años y aún sigo aprendiendo porque que yo haga esto, que escriba un libro, que me dedique a los cuencos, no me hace ni mejor ni peor. Yo aprendo cada día y no sé si me falta mucho o poco, pero al final intento compartir lo que yo he aprendido. Y he aprendido a eso, a que las cosas pasan de manera natural cuando tú estás más tranquilo. Entonces, pues, que Sí. nadie quiera coger atajos, porque si el proceso está así, es porque es así el que tú necesitas. Entonces, pues, a eso me refiero. Sí, yo he conectado mucho con esa lista y con esa, y quería por eso traerlo a la reunión, porque bueno, mi proyecto se llama Amor o Temor y es eso, es tu capacidad de elegir, ¿no? Ujú. Y no es el amor efectivamente de enamorarte de nadie ni de película, es el amor, como tú muy bien has dicho, pues hacia ti mismo, hacia la responsabilidad de tu vida, lo que tú quieres hacer, lo que te hace sentir mejor y hacerlo desde la escucha. Y lo que Ujú. yo comparto mi proyecto son recursos, cosas que yo he experimentado, por ejemplo ahora con los cuencos, cosas que yo he descubierto que a mí me han servido, que yo estoy practicando, que estoy en ese camino. Y bueno, pues todo un poco para hacerte conectar, ayudarte a conectar con lo que tú eres. Y bueno, por eso ese listado y esa frase también la he querido traer porque resuena mucho con mi proyecto y siento que ahí tenemos un nexo de Ujú. unión más y bueno, pues poner en conocimiento a esta práctica bueno, pues como decimos, le puede servir o no, pero que ahí está y que a ti te ha servido hasta el punto de dedicarte a ello y a mí Ujú. me sirve también a modo profesional porque lo uso también en mis clases y en algunas sesiones que hago con gente, meditaciones. Y también siento que la diferencia, por ejemplo, de hacer una meditación con cuencos y sin ellos, pues también varía, ¿no? Ujú. Entonces, también para mí el sonido es algo como que te ancla un poco al momento, como que, por ejemplo, para la meditación hay mucha gente que le cuesta mucho y se dispersa, pero si tienes un sonido, pues como que te ancla aquí y unes tu presencia a ese sonido, como es un sonido tan envolvente, tan expansivo y tan especial, pues como que te sirve más, te ayuda también. Entonces, para mí el tema de la meditación con los cuencos cambia completamente. Sí, sí. Bueno, yo siempre digo que, bueno, se han acercado. Yo era el primero que me costaba mucho meditar sin sonido, sin música. Yo siempre, de hecho, estudié producción musical para hacer mi propia música, para relajarme. Queda un poco así raro, pero me di cuenta de que se parecía mucho después, con los años, se parecía mucho a los cuencos. Yo siempre digo que no es lo mismo, que está muy, muy bien meditar en silencio, pero cuando tienes música es mucho más que eso te acompaña y es mucho más fácil. Y de hecho también mucha gente viene a aprender a tocar cuencos porque quiere meditar y se da cuenta de que con sonido es más fácil. Y Mm. efectivamente es algo que es mucho más fluido, que te hace pues que te cueste menos todo eso, Sí. porque es algo muy Yo como que te bonito. envuelve, claro. Es Mm. como algo que te envuelve, como que te sostiene. Es que si te quedas meditando solo, es como que el pensamiento empieza y entonces empiezas a estar como. Yo lo veo en la gente, que empiezan Mm. como a moverse, rascarse, o sea, están como incómodos. Sin Mm. embargo, cuando tocas el cuenco, es como nadie se mueve, nadie, o sea, está todo el mundo tranquilo, es que se nota en el Mm. cuerpo físico. Sí, sí, sí. Cuando hay un cuenco es como, no sé, como que la gente se desconecta y no molesta nada, no pica nada, es algo Mm. espectacular verlo también, ¿eh? Sí, sí, es muy curioso porque, bueno, no solo lo he observado en una sesión o en un concierto, he hecho, bueno, miles de sesiones, centenares de conciertos y el efecto este, al principio hay muchas preguntas, al finalizar también tienes más, pero en el momento del concierto estás ahí y el tiempo pasa muy rápido, tienes una experiencia de que algo va más allá de ti y realmente eso, mucha gente, el 95% de personas conectan con ese sonido y no saben por qué.
Y ahí empiezan también las preguntas. La mente está al principio y al final, pero en medio, en la sesión, casi nunca está. Y a mí eso me llama mucho la atención. Y como genera muchas dudas, este libro también que he escrito es para gente que lo pueda leer todo el mundo. Primero, lo he hecho corto a propósito, concentrando la mayor información que puedo, que comprendan que no es solo tocar un cuenco, explicar más o menos las fases que tú atraviesas a través de tocar un cuenco, pero también he dejado un apartado al final de preguntas frecuentes para que la gente también sepa elegir un cuenco, que tiene que buscar en el cuenco, que quite un montón de mitos que hay en este sector, que hay bastantes, que a veces nos dejamos guiar por leyendas y por historias raras. Y con este libro, realmente, si alguien está interesado en tocar un cuenco, en este librito, que también lo he hecho para que lo lea todo tipo de gente, incluso gente que no está habituada a la lectura, que no tengan excusa, porque se lo van a leer en una tarde si le interesa. Pero ahí hay un anexo también de muchísima información, aparte que también a través del libro hay un montón de ejercicios que también propongo para gente que incluso no tenga ni cuenco, y si lo tienes, que también practiques, y que, bueno, hay códigos QR que te llevan a vídeos que te van ampliando también la información. O sea que mi objetivo es dar a conocer esta herramienta de manera fácil y de manera accesible para todo el mundo, y que no seamos de una manera determinada para acceder a todo esto. Entonces, pues, si le queda alguna duda a la persona que nos está viendo, la mejor manera es que lo experimente, que vaya a un concierto, que se ponga, empiece a escuchar audios de cuencos, o que si ya le gusta, pues que se compre un cuenco y que lo experimente. Pero al final hay que sacar sus propias conclusiones. Nosotros podemos decir nuestra opinión, como la estamos exponiendo, pero al final yo siempre digo que no me hagas caso. Al final, experiméntalo por tu cuenta y saca tus propias conclusiones. Y si nos podemos acompañar y coincidir en todo esto, mucho mejor. Y si no, pues también. Al final encuentra tu camino, el que te sea más fácil, y ya está. Bueno, Tony, di a la audiencia dónde te puede encontrar. El libro ya lo hemos dicho, se llama La llamada de los cuencos tibetanos. Lo podéis comprar en Amazon. Sí, lo pueden comprar en Amazon, en Google Books y también ahora en mi tienda online. A mí me pueden encontrar en mi web, en tusonidointerior.es. Ahí también, pues dentro de esa web tengo una tienda donde vendo cuencos tibetanos de calidad, con un vídeo de cada pieza, porque es muy importante saber qué cuenco escoges. Si no tienes la posibilidad de venir a mi sala y escogerlo en persona. Y también tengo un canal de YouTube que es exclusivo de cuencos tibetanos, que se llama también Tu Sonido Interior, que ahí pues doy un montón de información. También tenemos entrevistas, tenemos conciertos para que empiecen a experimentar también el sonido de los cuencos. Y bueno, básicamente mi base es tusonidointerior.es, y ahí pues encontrará todos los servicios que ofrezco, que todos están especializados en cuencos tibetanos únicamente. Pues nada, yo invito a la gente a que visite tu web, el canal de YouTube, para que empiece a escuchar, y bueno, pues que si siente esa llamada, pues que lo ponga en práctica en la medida que le sea posible. Claro que sí. Y nada, Tony, pues muchísimas gracias por este tiempo, y espero que la gente disfrute muchísimo escuchando esta entrevista y que se anime a experimentar otro tipo de vías bueno, pues para vivir de una manera más consciente este plano de esta pantalla de videojuego. Y tanto, cada vez somos más, como digo yo, más cuenquistas, que nos unimos a esto, y que bueno, al final es una herramienta que hemos encontrado y que cada vez más gente va a usar, porque yo siempre estoy seguro y lo aseguro que serán muy necesarios instrumentos como los cuencos, espacios de paz, para que podamos desconectar de este mundo que parece tan rudo y tan tecnológico, y esto pues te ayuda a ver las cosas de manera diferente. Entonces, pues... Sí, sencillamente coger el cuenco, ¿no? El hecho de coger el cuenco y coger la baqueta y ya sentarte, ya ese acto en sí mismo ya es, bueno, estoy aquí, voy a parar, desconecto móvil, desconecto ordenador, y bueno, pues lo que tú has dicho, ¿no? Sentarte ya y coger el instrumento requiere atención plena. Así que, pues nada, desde aquí invitamos a todo el mundo a que lo practique. Muchísimas gracias, Tony. Nada, gracias a ti. Gracias. Hasta luego.